Apa bezanya antara thought leader dengan social media influencer? Saya Mazlan Abbas, host anda pada hari ini akan menceritakan, membezakan kedua-dua ini. Selalunya kalau kita lihat, dalam era di mana social media digunakan untuk mempengaruhi seseorang, yang atau yang dikatakan influencer itu, banyak juga jenis digital marketing menggunakan influencer untuk mempengaruhi orang untuk membeli barang-barang mereka. Itu adalah salah satu jenis. Kalau kita lihat, influencer adalah salah satu kerja ataupun salah satu yang kita panggil pengaruh yang besar yang digunakan oleh seseorang itu untuk sesuatu, ya. Sebagai contohnya, sebenarnya influencer itu adalah salah satu ruang lingkup yang agak besar di mana di dalamnya ada dua kategori. Yang pertama, kategori yang kita panggil thought leader, dan satu lagi kategori yang dipanggil social media influencer. Di awal-awal dahulu, sebelum social media ataupun media sosialnya saluran ini diperkenalkan seperti Facebook, Instagram, YouTube dan sebagainya, kebanyakan atau ramai di antara mereka mempengaruhi seseorang itu melalui saluran-saluran yang berbeza. Sebagai contoh, saya bagi sebagai contoh, influencer dalam ataupun thought leader yang kita selalu lihat di pentas-pentas, mereka memberi persembahan, presentation ataupun keynote address dan sebagainya, topik-topik yang berbentuk industri, melihat apakah trend di industri, apa yang patut kita buat dan bagaimana kita mengatasi cabaran-cabaran di industri ini. Mereka ini adalah sebagainya thought leader. Mereka berada di pentas-pentas, selalunya berada di di conference, seminar, workshop dan sebagainya. Mereka menulis buku, menulis artikel dalam blog. Nah, ini adalah saluran-saluran pada awalnya. Kemudian kita akan lihat ada lagi satu influencer yang sebagainya seperti selebriti, model, pelakon, penyanyi dan sebagainya. Mereka ini mempengaruhi kita melalui saluran-saluran mereka sendiri seperti di televisyen, di panggung wayang, di tempat pereka fashion, di majalah dan sebagainya, di radio, di TV. Ini adalah saluran mereka. Dan kita lihat apabila social media diperkenalkan, ramai di antara kita boleh menjadi social media influencer. Sekiranya mereka bukanlah sebagai selebriti, tapi mereka boleh menjadi selebriti sendiri dengan menggunakan saluran media sosial seperti Instagram. Selalunya mereka akan gunakan seperti memperkenalkan bajunya, produknya, bahan-bahan apa yang digunakan, dan kadang sebagai entertainment. Ini lebih kepada social media influencer. Tapi kalau kita lihat di thought leader, mereka masih lagi berada di pentas yang lama, di stage, di keynote address. Tapi mereka boleh juga menggunakan media sosial kali ini untuk menyampaikan ataupun mempengaruhi orang dengan cara yang lebih meluas. Okey, sebab sekiranya ada juga yang di antara kita yang tidak dapat masuk TV, mereka akan menggunakan YouTube untuk menyampaikan mesej mereka, dan sekiranya mereka tidak dapat masuk surat khabar, mereka akan menggunakan blog mereka sendiri. Jika mereka tidak masuk radio, mereka menggunakan podcast sendiri. Jika mereka dia gunakan social media yang lain untuk menyampaikan maklumat dengan menggunakan Twitter, boleh sampai ke global, menggunakan Instagram, menggunakan YouTube, menggunakan TikTok mungkin. Ini adalah saluran-saluran media yang baru. Dan kita akan lihat dia akan menjadi begini, ya. Kita akan lihat dia influencer dalam sebuah lingkup yang besar. Ada dua influencer, satu yang dipanggilkan thought leader, lebih kepada industri, dan satu lagi social media influencer yang menggunakan, sebab social media influencer ni boleh menggunakan boleh menjual produk-produk lain yang mereka minat, tapi tak semestinya dia adalah seorang thought leader. Dia ada overlap. Kemungkinan ada social media influencer yang mempunyai pengikut yang ramai, dia lebih mempunyai macam motivational speaker ataupun tip-tips yang dia berikan lebih kepada bentuk industri, dan dia boleh ada juga ruang lingkup di mana mereka mempunyai thought leadership sendiri. Dan thought leader ni mungkin orang-orang yang kurang menggunakan, ramai di antara ramai yang daripada mereka jarang menggunakan media sosial, tetapi ada zaman sekarang mereka menggunakan media sosial untuk menyampaikan lebih jauh. Jadi dia ada overlapping. Thought leader dengan social media influencer, dia akan
ada satu grup lagi yang overlap. Mereka ni ada kelebihan. Maknanya mereka ada kedua-duanya. Mereka ada thought leadership dan mereka juga ada social media influence. Jadi social media influencer ni dia lebih kepada pengikut yang begitu ramai. Dan thought leader ni mungkin tak ramai. Dia tidak kisah dengan pengikut yang ramai, tapi mereka mengikuti mereka sebab ilmu dan konten yang mereka sampaikan itu. Tetapi ada juga yang sekarang di mana thought leadership mempunyai social media yang begitu besar, luas, seperti Gary V sebagainya. Dia mempunyai pengikut yang begitu ramai. Dan kalau kita lihat cara-cara kita hendak menyampaikan maklumat ini mungkin bergantung kepada audiens kita. Jadi saya akan sampaikan lagi perbezaan antara kedua ini dan bagaimana saluran-saluran ini digunakan dengan cara yang tertentu. Okey, kalau kamu minat dengan konten ini dan video ini ataupun podcast ini, sila klik like kepada channel ini. Terima kasih. Assalamualaikum.